Республикӑри хуҫалӑхсенче кӗрхисем валли ҫӗр хатӗрлеҫҫӗ. Тунтикун тӗлне 64 000 гектар ытла сухаланӑ. Шупашкар тата Сӗнтӗрвӑрри районӗсенче ку ӗҫ вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Улатӑрсемпе Пӑрачкасем кӗрхи рапса 280 гектар ҫинче акнӑ. Вырма та вӑй илсе пырать. Пур районта та уй-хир карапӗсене курма пулать. Кун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене районсенче 282 пин ытла гектар ҫинче пухса илмелле. Хальлӗхе 13 пине яхӑн гектар ҫинче ҫулса пӑрахнӑ. Ку тӗлӗшпе Патӑрьелсем, Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем, Елчӗксем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. 11 пин ытларах гектар ҫинче 32 пин ытла тонна тӗш тырӑ ҫапса тӗшӗленӗ. Тӑвайсемсӗр пуҫне пур районта та тулӑ ҫапаҫҫӗ. Ҫичӗ районта ыраш хирӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи куна республикӑри уйсенче 274 хир карапӗ ишет. Елчӗк районӗнче комбайнсен хисепӗ ултӑ теҫеткене те ҫитет. Районсенче кӑҫал 8000 гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑра пухса илмелле. Вӑрмарсем ир пулакан ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Пин ытла гектар ҫинчен 27 тонна ҫимӗҫ пӳлмене кӗнӗ. Гектартан 180 центнер ҫӗрулми тухать. Куславккасемпе Красноармейскисем ир пулакан пахча ҫимӗҫпе тимлеҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара республикипе пин ытла гектар ҫинчен купӑста е хӑяр пухмалла. Вӑрӑ суханӗпе Патӑрьел тата Комсомольски районӗсенче ӗҫлеҫҫӗ. 352 гектар ҫинчен пӳлмене кӗртнӗ. Пӑрачкавсем 20 тонна шӑпкан курӑкне 50 гектар ҫинче пухнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.